بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، وصلنا بسلامة الله وحفظه. Pvandze ikao rika ripvendze fanya msafara wa Bushini, pvamwedja na markabu Akadi, rende tarwasula rimwe pori ya Majenga, riziwa amba kartino rashuka, hasibabu amba ari pvwakolera Komori, pvapvo sirikali ya Bushini, riziya wasuka amba rishuke harumwa ardhwi ya Bushini, riziya pvapvo rangu ile ya huwara waswili midi, hata upara leo mfumo pvili sasi, leo waswili, alhamdulillahi rabbil alamin. Nida na shukuru epvo kamba rende, riwaswili ha salama salimina, kawasi mtru afa, kawasi mtru avundzangiha, kawasi mtru kamba atiwa, sasi riwaswili harumwa ardhwi yatru, alhamdulillahi rabbil alamin. Ngapvo risimwingi Allah subhanahu wa ta'ala, ukaya heya ridjaliya, raenda ya tatasira waswili ha salama salimina, ya razini tasi risidjipara harumwa ipori ya Mtsamdu, yo himida na shukuru, alhamdulillahi rabbil alamin. Basi, so kamba na, tunga ndo wapi? Tunga nde sirikali ndo wadjema zati au bede. Ami matsane kama tukorano mawangu, mwanzo kata para maona jefu. Ndugu watukufu, kwezi kao ni mudungo harumwa matangazo ya Wanilevu, ni mudungo ni mudungo mwenze. Alhamdulillah rabbil alamin, tsasi riwaswili harumwa ardhwi ya Komori, mwa shisiwa sha Ndzuwani, harumwa pori ya Mtsamdu, alhamdulillah rabbil alamin. Markabu Akadi ikao ika ipvendze ifanye msafara, iwaswili Bushini, baada kamba riziya mara nyengi harumwa, masiku nyengi harumwa ipori ya Majenga, karalisha rashuka, rademea, imarkabu iziwa amba kaitso djuwa yademea, hata shuka ra leo, alhamdulillah rabbil alamin, himida na shukura, ihora ndanto, hata rarege nto, himida na shukura, insha Allah ta'ala. Ngapvo risimwingi Allah subhanahu wa ta'ala, ukaya heya ridjaliya tasirenda, hata tasiwaswili, kwanza ngarumba msafara mwema, ndo arege. Ngapvo risishukuriya na uhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, ukaya ridjaliya renda katasira waswili, siha ndjema, insha Allah ta'ala. Ngapvo risona watukufu ikao ramutsa ritsungia hule risona isirikali namna ikao yadjihudumu uzuri lahiki, yone mhimidia ashukuriya. Wanadamu pia tsalwa saranga ya ule. Pvapvo musona namna wanadamu washuka washa uzuri lahiki. Mana si nyangu ka msafara ya rangu mfumo tsanu, wananyasi ka udola Ngazidja, wala rangu mfumo nne, hata huwaswili mfumo tsanu, wadje Ndzuwani, warenge Ndzuwani pvapvo, waswili Bushini yahowa, ribaki yahowa, rilale markabuni, rilale djimwa, rilale mfumontsi, no mfumo pvili tsasi nde riwaswilio harimwa i ardhwi ya Ndzuwani. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Au kwezi watukufu ikao nde muri wonao na mtsozo ronao, risimwambia namba tsasi riwaswili harimwa i ntsi yatru, yo himida na shukura, mana mtru hwenda tawaswili isi nyangu, na msafara pvapvo ivo randa tarawaswili, risimwingi Allah subhanahu wa ta'ala, ikaye atrandia, hata tsasi rawaswili ha salama salimina, insha Allah ta'ala. Ewa. Pas de problème. Pas de problème. On va raconter. Hey. Wapvo watukufu, ezi musona namna ikao, musona polisi, gendarmerie, namna ikao nde walio pvani surveillance du territoire ya serikali ya Hazaza. Alhamdulillah. Msalim. Alhamdulillah. Hapa tukufuzi mwa kaudi mwanao wanadamu salama salama, mimi na shukura. Salama salama. Isona i wasuli. Watukufu, madzamu sona wanadamu namna ikao walio wamba simangu, na wenda msafara wa kabashi, sabuni, hata wasuke, wala wasi. Waregee hama wala wasi wasuli kwa nika wanazioni wa kuingiza La douane, Acadie, Mashallah. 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 Waka tukufu zika udimu biro le razina ruma wanile kwa sima bana ba. Sasa wafika aéroport ya Mtsamdu, wasudi Ndzuwani bandeka hori, ngarifanya msafara au matembezi. Ata rosu ngarima pori ya Majinga, Paradisho, Sita. Gendarmerie nationale. Pia za serikali ya Sierra Leone. Police nationale. Kwamba sasa wasuli, alhamdulillahi rabbil alamin. Wakati wa wasuli, na shukra. Wana sina msafara. Wasuli salama. Madam. Simona, monsieur le directeur de cabinet wa gouverneur wa shisiwa sha Ndzuwani, namna ikao udi alio aja jour la iko, muda, kwa madhwamana leo wa Ndzuwani, waelewa amba wani wana wa Komori wakafanya msafara wa mtumishiha baanda wanzira masiku mengi. Leo wasija isika simu wa jua leo kutuma muhafidhu wa shisiwa sha Ndzuwani, gouverneur wa shisiwa sha Ndzuwani, mheshimiwa bwana Docteur Zaidu Swali Aisa awaswili harumwa epori ya Mtsamdu, aje arilahiki, sheo na shauli. Vavo risimwambia matukufu kwezi yamba, alalinda ukamba leo wantru waziwa kawaswili harimwa ntsi ya Bushini harimwa shisiwa sha Majunga, risimwambia namba hii mtu ukamba na kai shulisha na Wasipaya siku sita. Wala mtsao, mtsao wasishuka, baada ya wafanya msafara unu, wazidi wilaya ya Bangala. Sisi wanatukuza kutufu amba msafara unu kweka mwangu, ukarende tarehe ya sasa masamina, utasirege ya yuhimika na shuka. Abo, kwezi, simona namba hifadhi wasuli wanu, uzuri lahiki. Mama. Njoli mwambe fika shonye kunjesa. Njoli mwambe fika, ewa kurengi binta. الحمد لله، رسول سلام سالمين. شكرا. مرحبا. Ça va؟ الحمد لله رب العالمين. Babo risimu beno tuzo watukufu amba i markabu wakati isa iwaswili harumwa shisiwa sha Ndzuwani, baanda ikao ifanya msafara wa suku nyingi, tatsasi waswili salama salimina. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, shukran lillah. Aho zuzo himidia na ushukuria, wakati urenda, waswili salama salimina. Na sinyangu fanya msafara, hata waswili, swiha ndjema, ilida na shukra. Wasona na docteur namna de vani, gendarmerie, risona namna de vani, risona i police nationale, risona baba manamba nambali wa shisiwa sha Ndzuwani, wa Komori, bali mheshimiwa bwana gouverneur wa shisiwa sha Ndzuwani. Aka pamoja na sivani, pamoja na wasivani. Toujours na iki, alhamdulillah Rabbil Alamin, risona ma conseillers yahe, risona madhwamana wa cabinet ya shisiwa sha Ndzuwani. Hao wavale wa warifanyao lehiki ono, alhamdulillah. Babo ni namna kuzo kusukulana ba. Riwaswili ha salama salimina. Nida na shukura, وصلنا بسلامة الله. Karo wenzeri. waswili harimwa entsi ya Bushini, ama madhwamana wa entsi ya Bushini wahara, amana risi waswili. Risi shuka harimwa entsi yawo pvapvo kartsi rafanya uhuru. Mana wasi sontso huzofanya ngondo, pvapvo riona kubali wasiwaregeza tu, watsina ukamba rifanye tamu, kushikatana. Pvapvo markabu kabisa yi waswili salama salimina. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sijomba msafara kaka mwangu, wanu hufanya msafara, warendashi baharini, hata waswili, pvapvo sinyangu. Letsa si waswili. الحمد لله رب العالمين، شكرا لله، هذا فضل من الله. Burarika salama salimina, kawasi urdei. Sheikh. Sheikh. Salama. Salama salimina, alhamdulillah. Shukran lillah. Kukereshana na kusurana. Iwaswili harumwa zihazi. Suna namna yi, wazetu ya isaidia Afrika wa Watukufu, sisi mwambia namba ni markabu akadi ikao ifanya msafara le 16 octobre 2024, kabla wa midi to para midi ve markabu ilawa, haramu para midi ya le 17 octobre 2024, waswili harumwa ipori ya Majenga Bushini. Waswili tu Bushini, dirandara para i hadisi ya ukamba zimarkabu ziziwa, msafara markabu iziwa, mana ari parwana kasa kolera hukumu. Ino iyo ilawa 10 heures ya le 17 iyo, nasi rurenga i 9 heures ya asubuhi ya le 17 madja waswili harumwa ibahari ya Bushini. Sirunga mara harumwa i territoire ya Bushini. Vavo ta upara imidi yo, Monsieur Medali. Ata upara imidi yo, i réseau lera ya koja. Ama téléphone. Vavo kwezi watukufu, mwa namna ikao nde muna mba zitrongozi. Zendani, alhamdulillah rabbil alamin. Sasi waswili harumwa mpaka kamba wantru waswili salama salimina. Bihimida na shukura, vavo si feresha na ubushirana zaheri. Wakati waswili salama salimina. Alhamdulillah rabbil alamin. Vavo baraka na ndugu za mwili, insha Allah. Salut, Riva. Eko bahanalo pour le moment. Na kazi ya bande kangia pironi. Assalamu alaikum. Aho, ndio mekuza tukufu, sona mbali, wasuli hunu, wasi. Ngali ya zitrongo na meka, ni zendeleao. Ni joueur, kwa sura njema. Yes, halati ya imaka wakati, si halati ya wasima passage. Wala tsi halati ya deni Almuradi, karaliswa, raliswa, rangi harumwa ardhi ya Bushini. Abo, mwana, ba, tarawasuli salama salimina, bihimida na shukra. Alhamdulillah rabbil alamin. Mama fanya. D'accord. Ok. Voilà. Attends, avant. Serikali ya Azali. Watukufu, mwandzo mkauli mshuhudio. Ezi wananya ya handani, madalori wona orsone markabu Akadi 1, yani waswili hamwa l'HT Ahmed Abdallah Abderrahmane, unu Mtsamdu, iwaswili 15h30. Hamwe markabu ini, alhamdulillahi rabbil alamin. Wantru washuka vavo, wantru walemewa, be karapara udzito wa mtru amba asabia wa mwale. Imarkabu ini ike vingi 297 personnes. Harumwa 297 ini, vuka 269 passagers adultes. Wani wantru muhu. Vuka wana 13, 13 enfants. Et puis équipage waka 15, 15 membres d'équipage. Harumwa wantru wani, markabu ini lawa le l'HT ya Mtsamdu. Be lawa Moroni, ivo le yaja Mtsamdu, wavuka pashi wantru 80. Imana ya 80 personnes, passagers, wa embarqué de Moroni. Harumwa wantru wani pia, wani ma Comoriens, be vuka wabushi waka 35, 35 Malgaches, de nationalité malgache. Harumwa wantru wani, wantru waka djidéclaré na certificat médicaux amba wao wade, wantru watsanu. Owapashia ukamba wao wade. Pashia na wantru wararu, wantru mama amba wao wakopashia wende wadze Bushini, na wararu wao wa Bushini. Kwezi watukufu, i markabu ini lawa Mutsamudu mfumotsanu. Markabu ini para zo autorisations pia za hulawa Komori yende Bushini, zo autorisation za madhwamana wa idaula ya Komori, na zo autorisation za madhwamana wa idaula ya Bushini. Pvapvo markabu inu kakana problème yontsi, yilawa. Hata iwaswili Bushini, isirikali ya Komori kayadjidziwa. Na isirikali ya Bushini yamba pvale warenge hatuha fulani. Be harumwa surprise ndribwavu, riwono istabu zo waparo wananya wa Akadi, riwawono rizono nderi harumwa zi réseaux sociaux. Imana, taupara pvapvo isirikali ya Bushini kawadjidza iKomori, amba pvale renge hatuha tsi ya ndani. Rudi ndrongo, amba Bushini made Komori, wasira harumwa yi Organisation Mondiale de la Santé. Pvwa réglementation sanitaire internationale. Yo nde irendesao wasi ma membre wa OMS. Harumwa réglementation sanitaire internationale, ikolera yini irongolwao, kayisi mengoni mwa wo ya mawade yatsongao ntsi apvaya zi frontières zayo. Ikolera yini ya pvapvo harumwa ntsi takriban 10 za zingize Komori, na wasi undjiliana na hulawana. Pvo Bushini pvapvo, pvwa région me kolera yo katutsilane. Na leo Komori, kayisa sibulwa mengoni mwa zintsi lwamba ikolera yini ya pvapvo, na karisipara na waka, ka mbili ntraru, yo kayitsongo ibi ntsi ya déclaré wa pvala amba bwana kolera, donc lazima wabaliwe ndzia. Bimaana, i hatuwa inarengwa na wananya wa i sirikali ya Bushini, tsi hatuwa ya shunanya, tsi hatuwa ya shuvwa moja, tsi hatuwa ya shibinadamu. Ehimidatu, Mwezi Mungu adjaanlie wananyatru, wamamatru, waka pvapvo, wantru muhu, na watiti, washindi, wakabili ibahari, wende, waregea, sisongo nyangu pvapvo, sihimidia Mwezi Mungu. Udirongowe, amba isirikali ya Komori kayadjidziwa officiellement, amba pvale ibahari, i territoire ya Bushini bwana. Katsira pare habari zinu, rais wa idaula amurisha ministre des Affaires étrangères na za habari za ndani, wandjia en contact no consul wa Komori alo Majenga. Consul amtsaha gouverneur walo Majenga, atsaha madhwamana wa LHT ya Majenga, amba ena hika wasaha isirikali ya Komori watsoliva mapassager pia wafanyiwe test. Sirikali wa Komori walive, wa Bushini waharaya. Riwambia amba wantru walo pvapvo pia wana carnet de vaccination ze kolera, sirikali ya Bushini haraya. Riwambia mabasi wapveni mamédecin wao wende wafanye tabhith amwe markabu, ne sirikali ya Komori watsoliva, sirikali ya Bushini haraya. Bimaana, i décision inu werenge hatuwa ini, tsisamini amba yo nde kolera be pvwa ndrongo yangina ya dzamomoni ya basi karisijua. Katsiza para pvapvo, isirikali pvo ramaliza pia zi négociation, riri OMS, riri Croissant Rouge International, warihakikisha ukamba ikolera ilo Komori, kayisibidi wantru wabaliwe masindje Bushini. Wakati wantru wapara mbazi, wantru wapvala kasirishwa wangia, sirikali waka obligé wa demander basi, amba watsoliva wao i gasoil, ne markabu itulwe gasoil na madji pare rege na shahula, watrilwe, walive wao ne pare warege, walishe wananya watambiha mwendze. Kwezi watukufu, isirikali ya Bushini, daula ya Bushini yo daula souverain. Be trongo warifanyia tsi uvwa moja. Tsi shibinadamu. Iritambisha, be sifikiri amba affaires étrangères, ilo amba rina 3, 4 jours, karalala ka ufanya hazi, watsorenga zi hatuwa za lazimu, wantru wajue, wendese zi relation ne Bushini, be sifikiri amba pvwa hatuwa zitolongwa ne Komori, Be tsi shindru zirongoa kwamba yo tsi dhwamana zangu. Nirudi ha dzina lo rais wa daula, ritsahe mswamaha wananyilombe waka markabuni vavo, utaabifu ulo amba nde wapara, ilo amba yetsu uvendza tu, wantru wafanye ijitihadi, beka rawendzo shinda ra forcer isirikali ya Bushini, amba wabuwe markabu yatru ingie. Vavo, nde rimiyao, amara ngina, ri constater amba kawaka mtru aka motsi to markabuni, bena kavwa mwananyelo amba fumpara ntrongo, préparer wa service le kutadja hombo imrenge, na uthubitisha amba kawasi mtru akamwe markabu yo amba kana kolera, mana wantru pia wana zi carnet de vaccination zao. Zangina, so zirongoa vanu ka meso baada meso, be ndipvo uka lo sumidi Mwezi Mungu, au kamba wamama tu, wababa tu, wawaswili ha khairi, wawaswili ha swiha, toujours ngwe swiha ndjema, mana kawasi mtru amba tsuzwa la shoma markabuni, be pia washuku hazi mindru yao. Na vavo nirongoa amba rivoshele marahaba wananya we akadi, ya agence, mana warenge ahadi amba watsolawa kuvanu, ile washinde wavelehe o mabiria ya Ngazidja, washinde wawaswili Ngazidja leo kuvanu. I garde-côte wa prévoyer intercepteur, markabu, amana kavwa wananya shi Mwali, amba watsa rentrer zo Mwali directement, ishinde wavinge, wavelehe, ne wantru wafikiri zangina sojao, wala afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alaikum salam. Son Excellence, Djae Mahmoud wahe Info du Nord. Vas-y, vas-y. Djae Mahmoud wahe Info du Nord, Ngazidja. Ikao tsi mundra ho moni mona kari. Harumwa zinu ngwe sontsi pia, hodja sisi, commandant yarenge décision yokaya ngu redjeze markabu Ndzuwani. Wadja wa exige, baada ya mahadisi ya ntsiku ndraru za kamili, ye daula ya Bushini wahara ya ukubalie ye mahadisi, she conclusion finale, wa obligé ukaya ngwapve hao ma médecin harumwa markabu, wadje wangalie. Or, e commandant hadja harili shawiri, rimwambie uka wende ulo responsable wahe e passager lo hanu. Anambie ke choix yahangu mimi, ntsukubali. Waka iyo tsi watsaha dès le début, no waniharasisa. Sha si horoha, karidja wahira fanya 5 mètres, waka markabu ya shi Bushi yapvo, ibuli wa injia. Yendo kwa hamadi zo, kamdja parisa message ya mandi. Karongo amba risifanya point de presse, be suala ntsolidjibu. Mana hawanyesa amba kawatsi jitihadi karifanya, tsika hunu Ndzuwani, be tsika en contact ne markabu. Décision ni kati yadja commandant anambia amba arenge décision ya ukamba usidjo wandjia ma médecin wa Bushini markabuni, ukamba asiriya wasende watriya wa uwade markabuni, wadja wa accuser markabu. Donc c'était une décision ya commandant amba ikarila shwara. Be katsina mwira, nda anambia amba tsirenge décision hahurilia. Ushe wantru wadja watrilia tabu markabuni, yakaba amba tsirevinga. Yadunga vavo, tsirongoa mwandoni, amba shatsonga, au isibabu ya ukamba waridumbidze amwe bahari yao, wariregeze hatru, tsile santé, be kwantru wengine basi sijua. Nde imana walishi markabu yanyina twengia. Vavo usikubali zo nazirongoa, amba i raison wakotsonga waridumbidze, c'est pas un problème sanitaire. Mais c'est une raison que moi j'ignore. Peut-être que je te joue après, mais si je lui joue, voilà, si je joue. Merci beaucoup. Ye, enfin. Salama. Alhamdulillah. Monsieur le gouverneur. Ah, ouais, c'est ambassadeur, tu as un commandant, hein, matukudu ya kweli, ya. Ambassadeur anambia commandant, hein. Angalia na council ya bewa toso. Orna mneka wode razashi wazima rasimona Monsieur Dirkabo, Monsieur le conseiller. Wadja huzuri yake, alhamdulillah rabbil alamin, baada ya kufanya msafara muka kama ni msafara mwema wanzona ruwa de mpendra aregea. Bora regea salama salama. Haya, docteur. Haya. Yapvo, nina mwekezo tukufu, mwono mba msafara ungeri. Hata si wasula salama salimina, imita na shukra. Yapvo zadunga yapvo, de humshukuriya na kushukuru marahaba. Wananyeka wo ni mwadunga, na mtsuwadunga wo, simwambia namba nayi, mapema kaditseni, iregea, ija irende nanga harumwa ibandari ya Tsamdu, hunu Ndzuwani, Komori, alhamdulillah rabbil alamin. Yo, si nyangu mana wo rikaribize fa msafara unu, wa binafsi sikari mwa msafara wo, isitolewa hadisi, si kwa zima. Na wantru kwa udoka markabu vavo, vavo si imide na shukuru ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya harjanja atatasira wasuli salama salimina. Alhamdulillah. Wasalna bi salamatillahi wa ridwanihi. Insha Allah ta'ala. Marahaba. Awo si kazana vavo, na humianzia wa ila liqai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.